Karon day naaday ko diri sa Tugas Talaingod. Mga tana mo nga kinsa ni akong giadtuan. Mo ning balay ni Ate Rot Dipon. Nga usa pod sa kaubanan na namo dira sa PP54. Nagtrabaho dati sa Dole Stampilco. Salamat kayo sa imong pag-invite Ate Rot bisad tuod sa kabisi nimo. Na Japon kay time nga mang-invite sa mo. Mo rin na iyang balay no nga makita nimo. Istorya ni Ate Rot ganina. Ang utana ko sa iya ha. Anak ko siya nga, Ate Rot, kisay nag-design ani sa imong balay? Kinsa ning engineer nag-design sa imong balay? Anak po siya nga, siya ra daw. Grabe po di ka talented sa Ate Rot, no? Kay siya ra mismo nag-design siyang balay. Sa gawa siyang balay na siya duha ka payag nga nindot pud kaayo. Sa ubos day ani kaning gilakaw-lakawan ni Ate Inday og ni Mami Carol. Nani diri duha ka area nga itikan niya nga pertipong daghanag itlog. Nindot pud kaayo. Nindot kay tan-awon sa kadaghan sa iyang itikan. Kani day si Mami Carol, isa po ni siya ka followers nako no. Na nakasubay pud sa akong vlog. Salamat kaayo. Labi na pud ka Jessica Amoy. Nigawas sila kay nitanaw sila sa itikan. Anindot po diri sa gawas kay hangin tapos daghan pud kaayo og kahoy. Na po diri si Jessica Amoy nga murag naa pa yun ni pag-asa ba nga mamayat ni puhon-puhon. Nag-exercise siya diring dapita. Ang ibabaw day ani nga iyang gikuan diri gitiradahan diri dagandagan ni Jessica no. Mao po day ni makita nimo ang kuan Orayas Peak nga nindot pud kaayo. Tapos paminaw nako murag mo exercise po ni si Insi. Kani si Ate Inday o si Mami Carol. Try po siguro na sila exercise. Diri sila nag-istorya sila diring dapita. Salamat po kuno nga dili rami sa Facebook nagkita sa kadugay sa panahon nagkita na jud mi diri. Diri pa jud sa balay ni Ate Rot. Salamat pud kaayo nga bisag gamay rami at least nagkita ay mi. Nindot pud unta tong kanang daghan-daghan pa unta ba pero napa may next time no. Kay ningon po si Ate Rot nga December daw puhon balik daw mi diri. So mo ni si Ate Rot. Naglimpyo siya kay manaka mi diri. Napod si Insi, napod si Jessica, napod si Ate Inday, Mami Carol. Sayaw-sayaw sila no kay abi nila kuan ba. Abi nila magdayon sila TikTok. Pinaabtik tigdagandagan si Winda daw. Pero wala sila nagdayon og TikTok ambot nga nang wala ni sila ni dayon og TikTok. Nanaka ni sila diri, naday diri sa Ate GB, si Ate Inday, si Ate Connie, si Ate Michelle og si Insi nga medyo ayahay kayo napod si Jessica. Nami diri nagtapok sama sa giingon nako. Diri ninyo makit-an ang Orayas Peak nga nindot pud kaayo no nga makita diri. Balik ta diri. Kaning nindot kaayo nga function hall ni Ate Rot. Diri mi na videoke. Amo ding trabaho diri no. Kaon ra jud og videoke. Lingaw pud may kanta-kanta dirang dapita. Tapos Ate Rot na busy po dira oh. Kauban po iyang anak na po iyang anak. Ang nangadto day diri ila Ate Rot no. Puro jud nindot og tingog. So labi na ni si Jessica nga singer, dancer. Mo niya mo ang singer og dancer. Grabe jud ka enjoy namo diring dapita. Mo ni ang nakanta day diri sa Ate Inday. Ang kanta Silos din ning kanta ni Ate Inday no. Nindot po kay ni tingog sa Ate Inday oy. Moto diri nga lingaw-lingaw na mi diring dapita ni. Ako po day ni no si Sweet nga hilig kayo nga mag farmers vlog. Ako tig video sa ila ha. Grabe ang kinantahay na mo diring dapita ba. Mo day ni amang trabaho day na mo diri sa pag-adto namo. Kaon ra jud og videoke. Kani nga time padulong nami pauli ani. Salamat kay Ate Rot bisad tuod sa imong kabisi. Nang-invite gyapon ka sa mo kauban atong mga kaubanan. Ingon ni Ate Rot, puhon-puhon daw December. Sa kaubanan day nako sa PP54. Basig dili mo busy ana. Laag ta diri la Ate Rot kay
Nindot kayo diri. Nindot kayo ang palibot og nindot pud kayo ang makita nato diri nga mga view no. Nga i-flex gyapon nako to. Kato ako ang nakita dito nga itikan ni Ate Rot. Kana day sila gikuan ni Ate Rot gipahatod. Di ba si Winda nindot kay tanawon. Naka-helmet nga nisakay og van. Gihatod kuha na sila ni Ate Rot. Mao ni nindot no. Kaning kuan ba? Kaning maglaag ta. Tapos ihatod pa jud. Ni try day kog sulod ring dapita. Try po kog sulod. Arang kabugnaw oy. Gi-check po dako sila diri kung okay kayo sila. Pwede pa sila mo higda sa sulod. Salamat day kay Ate Rot no og sa ako ang mga kaubanan.